turagarutse Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Turamutse amahoro y'Imana tubane ikaze mwebwe mwese muri kumara kuri Kinarasho no munsi igice cya 94 turagarutse tuje tumeze neza cyane tuje tumeze bien sana ngarutse ndi kumwe na gwagwaruka babakobwa bari mu bwukobwa baningirira barakowe mana yengera baratubwira si tuje dutangorana n'ino ndirimbo ya Emma Chichi si graphic ariko ni wari nyuma ya kamera dutangwa indirimbo ngo amenisame bera yarakubabariye nawe cyane gose ramutse baje gukurikirana ariko yakubabari mahoro cyane je vous aime beaucoup avec dans mon trou soit avec pour nuko biba bimeze tuba tumeze bien abandi ngo bien mana nyagasani kapo sa kapo sabke nawe ali kusamehe sana dhambi zangu zote ego sha Mungu amenisamehe yamenye Kiswahili ntidusakumukira no kuri kose yabaganye nakimenye ari nawe yarakubabariye yego ramutaje gukurikirana rero ndabaramukije cyane kandi ndabakunda ariko si bose ari ukunda bose ndabakunda turashije duko byasha parfait ndamwakire gutu no munsi uko kwafe yiwe imeze uko nabize kwafe zimeze uko birangora kurunda bakira mbe ndabikore gute parfait bonjour bonsoir mon après-midi bonjour bonsoir ayega cumenya ngo igifaransa turaje tukivuge tukuramutse tukwakire kandi murakoze cyane kundamutsa murakoze cyane kunyakira nawe ari kusamehe ameni babarira bwana mabwana ameni si bwana vraiment igisori cyacu muraje muhagipirata ari kubabarira ameni babarira yo harango yagerageje yikokoye agaswahili kosatsi yahereje akira babiri basigaye biratwamwakiriye akiranana yego nana ndakwakiriye ngaha ukatarasitse feministi agatwenga karamweguye iyo nyakiro rero ndamwakiriye nagumatwenga Tarabipfanyo biherera turitambira umva anashetse kumwereka yuko ngaha turangwa n'umunezero cyane ubumwe umva nitwa urazi ko tudakumirana twese turi umwe mu muryango wacu wa one spirit abivutse kwa vyumva niko bameze ni wani na umwe one family
none mu cyongereza bita one family no hapana kuvuga ngo ivyonye waruvuze gute mbere Haro turi kumwe n'umwongereza kati witonde ndamufise bere nuko bimeze turangwa n'umunezero akanyamuneza no gutwenga hari abatwenga bicaye abatwenga bahagaze abatwenga baryamye abatwenga bubitsinda abatwenga bagaramye abatwenga bafukamye canke basutamye byose biba bihari ikintu cyose ukoresha kugira unezererwe biki ukabuzi neza yuko utarenza amategeko ya leta y'Imana n'ay'igihugu twenga none imyaka wamaze ubabaye ntuyizi Imana iko yakanya gutwenga twenga none ntiyakubabariye se ari kusamehe Profete nabaze ngari kubabarira ko yatubabariye dugire gute rero reka dutwe nabo turabakiriye muje mudukurikirane mumeze bien mumeze neza wadukurikirana mwicaye canke mujyamwe muhagaze canke mumeze gute ntimumbaze ariko mudukurikirana hose muri turabakunda cyane twagiye ame ni sa me umuririmbyi ni Emma Chichi kuva mu gihugu ca Kongo kubita twende nimbara guhezagiye nimbara guhaya amahoro vyature tugende katika jina la Yesu anipa amani katika jina la Yesu anipa amani anipa furaha jamani anipa furaha katika jina la Yesu anipa furaha katika jina la Yesu anipa furaha anipa upendo anipa upendo jamani anipa upendo katika jina la Yesu anipa upendo katika jina la Yesu anipa upendo amenisamehe jamani amenisamehe katika jina la Yesu amenisamehe katika jina la Yesu amenisamehe tambaro tamana kwamba kuona dutamba nk'ababa bari wenyene fagi sambera miso azamala sambera miso azabola sambera miso azabokasi yaneri ingarasi yumva asitegera sambera miso azabokasi Sanza la
Imana yatangije ikaba ari nayirurangiza ab'imitima nikubandika na kubandwa tuvuye rya kwa Emma Chicha avuga ngo amen isamehe yarambabariye. Ubu no turagarutse tuvuga ngo hariho inkuru y'urugendo tugomba gusangira muri kano kanya. Inkuru y'urugendo byagenze gute abana ba Isirayeli? Reka dukurikane no ndirimbo inkuru y'urugendo turagarutse. Inkuru y'urugendo abana ba Isirayeli urugendo Imana yatangije ikaba ari nayirurangiza ab'imitima inagiye barimbukiye mu butayu ukuye Yosuwa na Kalebu abagabo Imana yishimiraga. Emerera Mana endane nawe ubutayu nta byiza bibayo nta firiti zibayo nta nkoko nta supageti wapi endane nawe ubutayu nta byiza bibayo. ubugaragwa nyene haba hari iki haba hari ugutukwa kubabara inzara n'ibindi byinshi ariko Imana itwemerere tugendane nayo suko none twagiye babonye inyanja icikamo babonye ya nkingi y'umuriro barya ibyo kurya byo mu ijuru ariko baranga barinangira. Mana wanjye ndanye natwe imyaka yose mu Rwanda hose ntituzibagirwe ibyo wakoze. Mana wanjye ndanye natwe imyaka yose mu Rwanda hose ntituzibagirwe ibyo wakoze. Emerera Mana endane nawe ubutayu nta byiza bibayo. Emerera Mana endane nawe ubutayu nta byiza bibayo. aho dukurikirana uri fata akanya usaba Imana kwigendane nawe nawe ugendane nayo. Yego ubwo bugaragu urimo nta bwiza wohabona bivuye tarakukubitwa n'inzara no kwangona bya bindi twagiye. Indukira ureba uhagaze impunzira isubira mu Egiputa emeruke mu rugabangabo ikererezwa n'Abanyegiputa. Indukira ureba uhagaze impunzira isubira mu Egiputa emeruke mu rugabangabo ikererezwa n'Abanyegiputa. Nimukore amahamba mubibwire n'aba bandi bose ko tugiye kugera iyo tujya. Nimukore amahamba mubibwire n'aba bandi bose ko tugiye kugera iyo tujya. Haleluya. Emerera Mana endane nawe kubandika na kubandua umviriza tuva mu nkuru y'urugendo twerekeza turi no sengesho twagiye.
iyi ni Chorale Jehova Jile kuva hariya mu gihugu cy'u Rwanda baturimbira indirimbo nziza cyane ivuga ngo kugira ifeza ni zahabu, ibyo ni byiza kuri twebwe, kubaho neza tukagira amagorofa tukagira n'ibindi by'ubutunzi n'ibigiye bitandukanye, nabyo ni byiza kuri twebwe, ariko aricyo ngo saba igisumba ibindi byose kuzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryacu. Twajya dukurikira ino ndirimbo. Ko kugira ifeza n'inzahabu ivyo ni biza kuri twe ndetse kubaho neza n'ibindi ni byiza kuri twebwe. Reka tubashimire mwebwe mwese mwadukurikiranye kuva mu ntango y'ino show kugeza muri kano kanya tuyisozereye. Dushimire mwebwe mwafasha kanya kanu mu kanyu mukadukurikirana, ariko kandi sinovaro ntashimiye abo twari duteramanye hano bari bagizwe nande hariya iwafu banje hari Maîtresse Kaboro, tugushimire. Murakoze cyane. Arine tugushimire nawe. Murakoze. Asante sana. Parfait tugushimire. Merci vraiment donc quand même. D'ailleurs avec de montrer ce vague de pour les enfants avec de pour les enfants ndapfu. Nuko dushimire nana Dinazo. Murakoze. Bera tugushimire nawe. Murakoze. Tuzore muri show izokurikirana butaha bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.